Kenapa lu matiin tuh? Gak ada motor nyala tuh. Gak sengaja gue panasin. Emang apa? Ah, dasar cemburu. Bisa aja lu. Mencret bening. Banget juga lu. Kenapa lu matiin? Itu kasihan bego dia motor mulu. Takut puyeng gua. Saya geser biduan. Ya, percikan tai. Jalan. Bang, sate ya? Iya bang, Pakai es satenya ya? Ya enggak lah, masa pakai es? Emang cendol? Ya kalau nggak pakai es jadinya ate dong. Hai, kulit lontong. Nah, ujung tusukan. Ah, lu ngerokok mulu. Ah, bagus buat kesehatan. Lu gua kesel sama nih rokok nih, makanya gua bakar. Ya, bisa ya. Kembalian cabe. Ya, bisa aja lu. Sampai kuda. Kegagalan dalam pemilu ditengarai akan menyebabkan sejumlah caleg yang tidak siap mental terganggu jiwanya. Melihat peluang ini, Rumah Sakit Jiwa Palembang menyiapkan kamar VIP untuk caleg yang bermasalah. Siapa itu? Keluarga tuh. Kalau melihat statistik ini, bisa-bisa RSJ kebanjiran pasien, sekaligus kebanjiran untung. Eh, itu lo ngapain tuh? Nggak tahu gimana lu. Ayo, coba liatin ya. Samperin. Ini Ini gua lagi nyari di Google buat obat buat gemuk. Iya, Lu gemuk kayak gua. Iya, gua Badan. kayak lu. Udah seminggu gua makan tiap hari kagak gemuk-gemuk. Eh, iya, mana yang obat Ya, mana obat? Oh, yang obat lu yang kemarin ya? Lalu, ini ada nih. Nih, Nah, lu minum nih. Nih gua kasih tau sama lu ya. Kan lu bayarnya belakangan aja. Ya. Bener nih buat gemuk nih. Ah, coba aja dulu. Ya udah. Ah. Lu sendiri nih. Iya nih, kagak ada temennya. Apa lu? Ini temen gua nungguin. Tarik? Kagak. Biasa nih, lagi males gua. Ntar aja. Tanya nih. Coba nih temen gua. Iya. Woi, Sal. Se, lu kasih obat apa? Obat gemuk apa obat tidur? Lu siapa? Siapa emang? Ini gua tetep tego, lu masih gak kenal.